Kalau ditanya lebih suka masak atau beres-beres, aku tidak bisa menjawab karena keduanya adalah hal yang wajib aku kerjakan. Hal yang paling akrab dengan keseharianku. Bahkan dulu aku tidak suka keduanya. Lalu hidup menempahku menjadi semandiri ini. Semuanya aku kerjakan dengan tanganku sendiri. Aku selalu berbangga mengatakan kalau aku hebat. Itu bentuk pujian pada tubuhku karena aku bisa berjalan sejauh dan sekuat ini. Aku menjadi terbiasa melakukan hal-hal yang dulu paling kuhindari. Ternyata waktu